Maliifua mai Samoa, maliifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le Aso Tofi o Aokuso 14 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga o le faaaloalo e faafeiloai i le maleifua mai o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le Faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le Faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu. Le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma Saipeti, Reverend Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, a o le fomai o le tamaoaiga. Le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Lolofie Galumalemana Naioti Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Polofesa o le Tofa Manino a o le Fomai o le Tamaoaiga. Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga le Sao Leota Suatele, Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Pife Tufele. Le superhero o le tatou polokalame le fetalaiga ia Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai Ituau Pepe Lealailemanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua. Ia aemaise tatou lagolago malosi mai Hawaii le afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Good morning baby. Le susuga ia afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini i Ausetalia. Good morning Molly. Le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini i Ausetalia. Malo le soifua manuia Maria. Le malu ma Fafagu le alamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Malo le soifua maua Fafagu. Tupai o le Vaililigi mau Moana Anu ma Marina ma le nofo a alo. Good morning Marina. Malo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Ia faamanuia le Atua i faiva ma tiute masani ai lenei aso, ia aemaise o pisinisi o lo o outou galulue ai. Faamanuia le Atua i a outou pisinisi. Tai foi le lagolago malosiina o lenei polokalame. Ae a le maleifua mai o le ao sinasina a si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matutua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Good morning, po a mai outou i le malulu o le taeao. Seumanu Matamua Faali'a ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patu'u ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikato'o, malo tatalo. Aolele Matapula, o a mai oe le tinā matua Aolele. Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks. Pepe Siitia Epa Lesina Leavai Maria Akiau Tuala Maria Blacklock Galuafi Saufo'i Vi Victoria, malo soifua manuia, aemaise foi lau Afioga Lauano, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Faaiu faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva Rosalia Mupopo Mila Fei Leu, Telesia Sanele Afoa, good morning. Malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, malo le tapuai Gafo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le faletua ia Julia. Good morning Julia. Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Good morning Mataia Tiosa. Seuamuli Tuiboloa ma Tooa Mataio Faasavalu ma Faalogo Felila ma Soeloloane Misa ma Oli. Good morning Oli. Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane, Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Mati Malaga o Ma, good morning Mati, Sua Penitito Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, good morning Tuala. Silia Tautai Faasavalu Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, good morning Sione Haitang. Sione, po o a mai lou nofo toatasi? Tauetia Taafuasua ma Roini, Alofi Posia Moapeilua ma Rosita, good morning Rosita. Amituanai Fiaailetoa Tulifau ma Kika Vaeaoge, RJS. Stevie Upati, good morning Stevie. Le Lomiga, malo le soifua manuia. Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula Mekingi le Aupepe, aemaise foi Mulipola Lafaele Mulipola, Good morning Mulipola, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, le faletua ia Moana ma le aiga alii, Moana po o a mai lau pitolaau i le tatou uunai mai o le tatou o le tatou sui tauva mai i Palauli Sisifo, Palauli muamua. Ia, talosia i le alofa o le Atua, tu mai le tatou sui, aua lava ne i toe tu mai ia gage. Maumau Salafa, onosai tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi I am, Selina Aling Nahia, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa. Good morning, Maria. Onsi Faalogo Lelei, faafetai tele lava Onsi, good morning. Veronica A. Samiuk, Soloi Vaafusuaga, malo le galulue i le po anapo Soloi ma Onsi. Petronia Salele ma Julie, good morning. Mulipola Mose ma Maria Ulai Fono i Moanalaga Aia Pelesauma, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faletua ia Faaumu, Tali Elive ma le nofo a alo, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, good morning. O a mai olua, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu. Tauafesili Amituanai ma Lisi Tupuola Berenice Anau ma Mafa, good morning Mafa, Levave ma Monica Bale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, le susuga ia Taulapapa Amata Fafai Iosefo Avito ma Susana Misa Laau ma Situila Piu Weaver, good morning Piu, Robert Peterson, Dwayne Sooalo Tiatia, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Dania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Le Fauvao Tuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, good morning Lisa, Taateu Fatialofa, Unasa Vainalepa Kay Jelson Kuka, Mainuu Mainuuoti Mainuu, O a mai ngā ku i Aukilani, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning. Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, malo le galulue i le po anapo Papa. Afioga ia Leauanae ma le faletua ia Lina, Leatatavale Auelua, good morning. Vuivau Elese ma Vaiauma, Namulauulu ma le afioga ia Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Sua Asaua Sua ma le faletua ia Sene mafuta mai i Wellington i Niu Sila, good morning. Olomanu Usini ma le faletua Fono TV Toma Sauso'o, good morning. Amituanai Simati aemaise si au uo ia Soi Akenese Soi, manuia lava au galuega i lenei taeao. Aemaise si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill le tapuaiga a le Afioga ia Sua Filikari Mauliuli, good morning. Manuia lava le lua aso Uli. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Ia, malo lava le onosai i lau fetalaiga Onofia aemaise lau Afioga Sula. Ia lea ua maua mai tala fiafia, ia ua pasi le tamaloa o Saia, ia ua leoleo le tamaloa Saia, ia viia le Atua. Malo lava ia te oulua matua le faamalosi, uunai le fanau aua o latou manuia, lumanai manuia. Taumanu pepe sopo, tafea mali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, good morning. Ia aemaise le fetalaiga ia Samau le atigaga e ono, Soli Tamali'i Timani Samau my best. Ia aemaise le tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii, good morning Manaia. Ia, manuia lava lenei taeao i faiva ma tiute. Faamanuia le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa. Ia, e a le maleifua mai i lenei taeao nisi o nai aiga ua alafai mai foi i faanoanoaga, ia, ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua afea ai foi i latou, nai o latou aiga, ia, tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, maua foi ni outou finagalo lelei aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Matou api o foliga le faletua ia Filomena Mulipola mafuta mai lenei taeao, good morning, manuia lava lou aso. Heni Uelese, malo le soifua maua. Tupu Filipo, malo le soifua manuia, ia aemaise foi le faletua ia Sina Lei Burton mafuta mai i Kalaisitete, ia a o le aao tusitusi foi o le mafutaga HRPP Kalaisitete, good morning. Caroline Anae, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Kolopa Cost, malo soifua manuia Kolopa, ia manuia lava le lua aso. Oli Stowers, Oli, ia, na ua lafo atu lou faamomoli, le salo pe taunuu atu po o le Aso Faraile. Galuafi sau foi, good morning. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Tavita Paka, a Tavai Paka mafuta mai i Aukilani, Niu Sila, good morning. Le Autupue Reupena Moa mafuta mai Tufulele, le Autupue, good morning. Victoria, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Tusitala Silia, malo soifua manuia. Ruta Magolua, good morning. Faamalo le soifua maua i lenei taeao. Ia, lea ou te taeao lenei lea o lo o i ai le tatou Vaega Faaupufai i Manono. Lea ou te vaavaai atu, ia, manaia foi le latou live mai Manono, ia, viia lava le Atua, faafetai foi le malosi e foaina i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise o tatou sui usufono uma, ia ma i latou uma o lo o lagolago, o le Komiti Faafoe aemaise le Peresetene. Ia, faamalo lava, malo foi le tatalo ia te outou, tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, ia maua ai foi le malosiau ma le faamafanafanaina foi o latou faamalolosi i le tatou avagatau. Ia lea toe tasi lava le vaiaso atoatoa, ia ma le vaiaso loa o le tatou faiga palota. Evile Solomona lea foi ua mafuta mai ma le faletua ia Tooa Mataio, ia ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai lenei taeao. Ia Toe 28 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sydney, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Metotisi mai Tanugamanono. Ia, tatou felosipi faatasi ai i lenei taeao fou tapenaina e lo tatou Atua mo tatou. Ia, viia lava le Atua ona o le soifua tului, ia, aemaise lava le malosi, ia, mafai ona tatou toe feiloai ai faapenei i luga o le tatou polokalame e masani ai. Ia, ua faitio mai ia lakou la e faitio mai fai mai o au ou te tala pepelo. Fai mai o au e tala pepelo e leai lava ni vino, e le i maua foi se van. Ia, ia ma le tele foi lava o latou faamatalaga masani lava foi lava. E le ni faamatalaga fou o faamatalaga masani lava foi ua se taitaliga foi i le faalogologo a le tiapolo i latou faamatalaga. Ua atili ai ona olioli le tiapolo ia ma i le faalogologo i faamatalaga a lagolago a latou la e, ae vaai outou, ou te le pepelo, ou te le pepelo. Na o tala moni lava ma le faamaoni lea ma te tautala atu ai i luga o le tatou polokalame, faailoa atu ai ia te outou tama tina. Afai la o lagolago a si vaega sia a tautala atu tatou i le mea moni ae fai mai e pepelo, lona uiga o nei tagata, ua matua fiafia lava latou ia, pei e feita pe a faalogo i ni mea moni. E manao ia tatou pepelo atu foi pei foi o latou pepelo. Ia, vaai outou, faitalia outou ma tou pepelo ma o atu pea outou e faalogologo i a outou pepelo. Ia, a o le tou omai fua i e faalogologo mai ai fua i i polokalame a le Maota Samoa o viiga o le Atua, ia e tou te mū ai, tou te mū ai leaga o outou ua tou fiafia e aai mea pepelo, feinu i mea pepelo, momoe i mea pepelo, alafai i tala pepelo. Mea la lena ua maua iā outou. Tou faalogologo, faalogologo ia tou taitai tala pepelo, matou polokalame tala pepelo. Ia ona outou omai ai lea tau aumai tou tala pepelo ia te au. Leai. Vaai outou, mau le onosai. Lea la o le a uma ia lenei masina o Aokuso, masina fou o Setema, ia e le umi foi lava ona alu Setema ae uma. Oo loa i le masina o Oketopa, ia o le masina la lena tou te silafia ai, e sao le mea lea ou te tautala atu ai. Leai lava ma sina taupelo lava o le mea lea ou te tautala atu ai. Ae onosai le tou taufaavalea ma tulaga faapena, onosai. Ia outou maua le onosai ma outou tatalo mo a outou taitai. Tatalo mo a outou taitai ia maua le loto faasalamo. Maua le loto salamo. Ua i ai le fai mai le Tusi Paia, ou te le iloa po o gafea o le Tusi Paia, ou te faalogo soo ai lava, faalogo, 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 faalogo. E leai se mea lilo e le faaalia. Toeitiiti lava tusi mai ai se isi poto lava faitau Tusi Paia. E leai se mea lilo e le faaalia. Ia, tuu la i lou mafaufau oe lea e te fai mai ou te talapepelo. Leai ni vino, leai se van, e le i maua ni van. Ia, tuu la i lou mafaufau le tala lea, e leai se mea lilo e le faaalia. Ia, ae faamalo, faamalo lava le tapuai. Vaai atu ma le fiafia i le aulelei mai i tai manono o si a tatou Vaega Faaupufai. Ia, o le Vaega Faaupufai e au, e au ma le Atua. Fai atu po o le a lou auleaga, ae a faaaulelei oe e le Atua, oka, matautia, e ese ia foliga, matua le oe lava lea. Aisea? Foliga o le Atua na e faaaulelei ai oe e pei o le Atua, e pei o Iesu le aulelei. A, mea la lena ou te vaai atu i le manaia mai o le tatou Vaega Faaupufai i le saofai mai foi ma pei foi ona masani ai. Ia, malo lava ia te outou. Talofa e i nai isi o tatou. Faatoa ou iloaina e leai se tatou YouTube i tatou faalauiloa ia e fai mai Samoa. Ia, ae faamalulu atu ai foi ia te outou ia nai matua ia e leai ni a latou e leai se latou leai se latou Facebook. A pei lava o luga o le, e le fiafia latou i Facebook ae pei o luga o le YouTube lea e tele na matamata ai. Ia atonu o le ma malaga lea o le a malaga ai i Samoa mo le faiga palota, atonu o i ina o le a faalelei ai loa e Toleafoa le auaunaga agai i luga o le tatou YouTube, ia aemaise foi luga o le tatou Facebook, ia aua outou matua matutua. Ia ae faamalo lava le tapuai. Ia o le lipoti atu la lena ia outou lea e leai ni tou Facebook, manaia ia o le mamalu o le afifio mai o le Afioga i le Taitai Sili ma lana Sui Taitai ma lana Vaega Faaupufai, ia aua le tatou avagatau masani ai. Lea la ua mafuta mai le Afioga ia i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa mo le tatou malu taeao. Le agaga faaaloalo e faafeiloai lenei taeao fou Toleafoa. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Ia, malo foi le faamalosi i lenei taeao malulu i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Good morning. Yeah, good afternoon, Enu. Le tulaga maualuga ma le tulaga fiafia i le loto i lenei taeao matagofie, ia, alafai ma fanuga malu o le taeao mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga vavalalata i taeao taitasi. Faafetai Iesu. Ia, o le agaga lena Enu. Ou te talitonu lava ia e faapena lava le tatou savaliga o lo o faia nei. Ia, e ese foi le manaia o lenei foi tautauvafua mai le Atua tatou te mafuta ai foi aemaise foi finauga. Ia, ou te talitonu lava Enu, malo lava le soifua, malo foi le lagima. Tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, o lea e te tau mai nei, o lea ou te tau faamalamalama atu i tiapolo ia le fasa. O au ou te le kalapepelo, aua o la ua fai mai o au ou te kalapepelo e leai se, e leai ni, e le i maua se van, leai se van, vaai outou, toeitiiti lava maua, toeitiiti lava oo i le taimi e sau ai le van. O le van e le tuua agai ia Oketopa, ae o le Vito, o le Vito la o Oketopa, a o le van, a le o lenei vaiaso, o le la vaiaso, tatou tapuaia. O le a le taimi e uma ai suesuega a le malu o le Malo, ia, faalauaitele ae loa i luga, ia ma tatou tou silafia ai, e sao lava au ou te le pepelo Toleafoa. Moi lelei Ainuu, ia ou te talitonu lava ia, o le mai fua fesili atu fua ia te oe, le fesili mai ia Toleafoa, Toleafoa le, le afeina le gafa ma le mataupu. Faapena faiga o le mea, afeina le, a. Aua o le mea lea na tupu i le vaitaimi o, vaitaimi o Valasi ma Salamasina inu. Na tupu ai le mea faapenei mo mea o taupupulega. A. O le mea lea na tupu, ina ua fasiotia e finale i nisi foi o, o toa a le atunuu, ia o le aiga lava, a, latou ua fasia se tasi foi o, o tupu o le atunuu, i vaega foi le tala foi faa-Samoa ia Tuiatua Matautia faatulou. A, mea lea na fai ai faamatalaga, ua leva ona toso lea mataupu, po o ai na, a, ia aumai loa la oe, Na aoao lelei lava e Salamasina, a. Aoao lelei lava e Sala, pei uma le mea lea e fai tatou finauga, a. Ia fai mai e leai o le a, a. Ia sa faapena lava ona fealoalofai solo tagata i lena taimi. Ae le o nisi, o le tatou lava atunuu. O le a la le mea na tupu? Na iu lava ina maua e Valasi le tagata na fasiotia lona toalua, ae sa matua i luga lava ona tulai mai Salamasina e fesoasoani i lona tina. Ia, po o ai na faamatiaina lenei foi tupu o le atunuu, le Tuiatua faatulou, a, Matautia faatulou. O le mea lea e fai faamatalaga, na maua, ia, ua iloa uma lava le tala. O le mea la lea e tupu nei po o le mea lea e aumai nei inu, e faamolemole, tatou e faapena. O tatou e le pei o le fasaga, o le pa lava oso, leoleo, loka. Tatou e saili, e suesue, mautinoa, mautinoa mau, mautinoa i faatoa faatino ai laia lea. Malie lava. Lea la tou vaai mai nei ia toatele o le au fasa ia, a, faavalevalea, te taua fasa faavalevalea. e faapena latou uiga. Ua maua latou. Ah. Ua uma loa ona oso mai le isi alii na, lalau mai luga, ma a, ia, lea la ua avatu i o, aumai o molimau. Aumai o molimau. Ah. Ia leaga le tagi. Ah. Pei ona fai atu, vaai po o ia ata muamua, a o ia tagi mulimuli. E tatau la iā outou ia, na fautuaina outou tagata faasalalau, ma outou tagata ia lea tou te faaosoa mai luga, e fautua i ai. Ah. O le taaloga lea i tatou, o le manuia o Samoa. A o le afi lea tou te tafua, a, o Fina Taugamalala lona tali. Lea la ua tatou vaavaai nei, ai o le mea tonu lea e finau le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Lea sa tatou finau, o le a mea ua le o ai tou polokalame faasalalau ia na faia le gaogaosa ia Samuelu ma faia le gaogaosa, o le a mea ua le o ai le vaega nai nuu? A, ona o le a? Fesoasoani ia Ona o le a? O le pala, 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 pala. O le tatou polokalame, tama ma tina, tatou e o ma le faaeteete. Aisea? Leaga lea tatou e o faatasi ma Iesu i taeao uma, aso uma, taimi uma. E le mafai ona tatou vaaia lalo le afio o le Agaga Paia e pei ona tatou lagia i lea aso ma lea aso. Leaga o le fetalaiga lena a Iesu. O se e tautaua au, ou te tautaua foi i lona Tama. O mea uma tatou te faamatalaina faatasi ma Iesu, o la e tau i luma o le Atua. Aisea? Ona o tatou e mulimulitai pea i poloaiga o le tatou Alii Faaola. O le mea la lea, ia, lea ua tatou vaai nei, ua fefefe, ua palaaai, ua o, ua sisiva. Tai pei o mea lea e sau i le Tusi Paia. Faiga a Satani ua sisiva, faafoliga, pepelo, fetagisi. A o le a le iuga? O taunamalala. Tusa la e tagi le isi maka, a la e faaiviivi maka mai le isi maka. Ae manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai tele lava Ainuu mo le avanoa tuuina mai foi, faapena foi ona faaleo ai foi se tasi foi o vaega taua o le tatou savaliga, le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. E umau lou moto, e faapena ona e savali i luma, tatou faalogologo lelei, po o le a le upu mai le Afioga Paia le Atua e tautai ai le tatou savaliga, o le tatou finauga, o se finauga matautia e faaalia ai le alofa o le Atua ia i tatou uma faatasi ma i latou, e le o na o tatou. O le aso lenei, le aso 14 masina 8 2025, o le a faamauina ai foi lenei foi faasoa faaleagaga, ia aua foi le savaliga o le tatou mafutaga agai i luma. Lea ou te toe faatalofa ma ofo alofa i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau, maua mai lea i le Tusi o Iakopo, lona mataupu e 4, faitauina le fuaiupu e 8, faamolemole Ainuu. Ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai lea o Ia ia te outou. Tagata agasala e, inā fafano ia o outou lima, o outou e faalotolotolua e, inā faamamā ia o outou loto. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia le Atua. A tatou sauni ta te o i le tatou finauga masani, tama ma tina, e le toe tele se taimi o totoe. Tele o faafitauli, aemaise foi le tele o luitau ma faaosoosoga lea ua oo mai. I lenei la taeao i le tatou Tusi Faitau ma le tatou faamalamalamaina i tatou e faapea nai upu o le a faamamafaina. Ia outou faalatalata i le Atua, ona faalatalata mai lea o Ia ia te outou. O se feau taua mo i tatou, a o se faaosofiaga mo i tatou, a o se manatu mo i tatou, aua le taua faaleagaga o lo tatou agai ai pea. Tele auala saunia ma tapenaina e le Atua mo i tatou, tele lana tapenaga aua loto ma agaga, aemaise foi le autau tatou te finauina ai lana amiotonu. Ua tatou matauina pea le sasao faaafi o Satani ma ona mailei ma ona aikia, e le faapea o le a tatou faavaivai ai. E ai la lenei taeao, musumusu mai le Agaga o le Atua ia i tatou, ia outou faalatalata i le Atua ona faalatalata mai lea o le Atua ia te outou. Lona uiga, tatou tuutuu le loloto, lafo le upega i le loto. Tatou talitonu ia Iesu, o le a le amuamu ma le faifai ua tatou iloa uma mai leia Satani. I le tatou finauga, ou te fiafia, ou te faafetai, ae lagona foi le loto, le alofa, talofa i si o tatou atunuu. Ia na tatou agai i le tatou faasoa e faalatalata i le Atua ona faalatalata mai lea o le Atua ia i tatou. Le tatou tusi faitau lena, toe tatou i ai pe a uma le tatou faasoa. O le a la sou manatu? E toatamai le Atua pe a e maua i le loto masalosalo. E toatamai le Atua pe a e maua le loto masalosalo, pe e te alu pe toe toe foi i tua. E ai la ngā upu faa-Samoa e masani ai tatou, e asa le faiva ae le asa le masalo. E fai lava sina malolosi o manatu ia. Fai lava sina malolosi. Leaga o i, tasi lea vaega taua o le tatou finau. Toe o nā vaiaso, na tatou oo lea le taunuuga o le tatou finauga o lo o fai nei. Ae tatou te le malolo. Tatou te tatalo tauanau, lau le salia, o a uma mea uma, a upega na mai e le Atua, tatou te faalatalata ia te ia, lea ua tatou savavali. Savavali le Maota o Samoa o viiga o le Atua, o tamā ma tinā, o tupu ma ee, o le aufaigaluega totofi a le Atua, latou te talitonuina le tatou savaliga o le manuia o Samoa. Ia, o nai laina na e lua i le tatou matua po o le tatou faasoa, a o ni fesili foi na e lua o lo o fesiligia ai tatou. Le a so manatu pe toatamai pe toasa ea le Atua pe a tatou maua le loto masalosalo. Ia, le a fai mai foi le isi alagaupu a tatou masani e asa le faiva ae le asa le masalo. Mea la lea, taua uma mea ia e lua, ae aoga le tatou faasoa, tatou te o ma le mautinoa. O le tele o taimi e malolosi lava lo tatou faatuatua, o outou ma tatou, tatou te savavali i le faatuatua. Leai se isi o tatou e tuumamaina le tatou polokalame ma le tatou savaliga o lo o faia nei. E auala eseese auala a le Atua. E i ai lava taimi foi finale lelei lava e oso mai ai Satani, e togi mai ia te oe se masalosalo pe a tupu se mea. Lea tatou te iloa e i ai taimi e savali savali ai le tiapolo, togi mai sina mea, togi mai luga o tatou. Ia ona tupu ai lea o le masalosalo. Ioe. Faamata la e faamagaloina tatou e le Atua pe a tupu se mea faapea po o se lagona faapena. Ua i ai taimi e te nofo oe ma toe fesili ia te oe i lou masalosalo. Na toe nofo lava lea oe ma toe fai ou tali. Ae aoga le tatou faasoa e fesoasoani ai, e fetuutuunai ai lo outou famamao ma lou faaututaga loloto i le poto ma le atamai i lenei vaitaimi. O lagona faaalia o le aso lagona i le masalosalo. Matautia. Le a se tali ma le Afioga Paia a le Atua, tatou agai i ai. E ui lava e silafia e le Atua lo tatou piopā ma lo tatou lē saosao i le faiga o tatou olaga, aemaise lava le tatou ola masalosalo ma le tatou fefefe o le agasala ma isi lava mea faapena. Ae aisea la e alofa ai le Atua ia i tatou? Faafefea ona tupu lena mea? E tiga na tatou piopā, tiga na tatou masalosalo, Tinā na tatou fefefe ma palaai, tinā na tatou agasala, ae fai mai, e alofa lava le Atua ia i tatou. E alofa faapefea? O le upu moni lava mai le Afioga Paia a le Atua, e faamafanafana mai ia ia te i tatou. Fai mai e alofa pea le Atua ia i tatou, ma e finagalo foi ia e faamagaloina i tatou, e le gata la i lea, o lona finagalo ia suia i tatou. Afai lenei aso e faale okay, sui. Afai lenei aso tau oso mai le masalosalo, sui. Le finagalo o le Atua e fia faamagalo mai ai tatou i le tatou piopa ma le tatou loto vaivai ma le tatou fefefe. Tuu avanoa a le Atua. Lea ua faapea mai ai le Afioga Paia a le Atua, e alofa fua mai Ieova ma alofa mutimuti vale, e tele gese lona toasa, ae tele lona alofa. Le Salamo 145, lona fuaiupu e 8. O mea ia e mai, o upega ia faaleagaga e mai, tatou te tau ai ma Satani. E faapea Satani e tuumamaina e tatou i latou. Faapea a tagata nei e e o e talie ma sisiva, faafoliga ma pepelo, ai a tatou loto vaivai ai. O lea aumai, aumai e le Afioga Paia a le Atua, upega e tatou te tau ai. Faamanatu ia tatou le alofa o le Atua, o lona alofa mutimuti vale e tele gese lona toasa, ae tele lona alofa. Lona uiga, aua ne i o tatou faavaivai. Aua, aua lava. Ese le lelei o le Atua a. Ese le lelei o le Atua, o mafaufauga, o manatu, o upega, tatou te tau ai le taua faaleagaga. Ua tatou vaai e oo i faifeau, e ofo le loto, e oo i tupu ma ee o le atunuu, e ofo le loto. Ofo le loto e taitaiga ni tagata pepelo lalo le la nei. Tagata matua sili ona pepelo ua oi ai le atunuu. Ae mulimuli ai nei faifeau ma nei tupu o le atunuu, talofa e le mataga. Mataga i luga o le isi mataga ua faaalia le ala lena mai aua ne i tatou fefe. Tau tatala pea i ai, leaga o le Atua e faamasino. E le faamasinoina e se isi le taua o lo o tatou tau ai nei, e faamasino le tatou Tapaau Sili o le lagi. O le tatou ala i malo lena, le tatou mau ma le tatou anavatau, tatou savavali i le ala o le faatuatua. O le a? Savavali pea i luma ma faatuatua i le Atua, mafai ona talepeina tagata pepelo faapenei. Tagata ua faamaonia solitulafono, ae mulimuli ai faifeau ma tupu ma ee o le atunuu, ona o le a? Malosi o le tiapolo. E matautia, matautia upu faalele, e oo i faifeau fai mai, e fasa mea luga e tau i lalo. Lona uiga ua tau mai e ia, e agasala mea luga e tau i lalo. O e uma e faalogo ia te ia, e agasala uma. Tama ma tina, ia tatou malolosi. Tatou malolosi e faailoa le mea moni, ma tatou tatalo mo i latou ia aveese Satani ma le tiapolo. E i ai taimi tatou te fai ai ni mea e afaina ai le finagalo paia o le Atua, aemaise lava taimi tatou te agasala ai. O taimi na e toasa ai le Atua ma toatamai ona o lo tatou agasala. Aisea? Fai mai foi telegese, mutimuti vale lona alofa. Toasa ma ita le Atua pe a tatou agasala. Le a le agasala? Pepelo. Le a le agasala? Faatupuina o le vevesi le uso a tagata. Le a le agasala? Ua le fealofani aiga, uso ma tuafafine. Ona o le a? Ona o le malosi o le pepelo. Malosi o le pepelo o nei tagata. Ia, i te sisi itu pei foliga mai, ia, ae o le ma'i lava lea la ua i ai tatou i le taimi lenei, o le fai tala pepelo, o le faalata. Mea lena e toatamai ai le finagalo paia o le Atua. Ona ua tatou tetee atu ia te Ia, e ala lea i le fai lava o le mea tatou te loto ai, ae tuu lona finagalo paia. O le a le finagalo paia o le Atua? O ana poloaiga. Aua le gaoi, aua le pepelo. Ae se vaai ua mulimuli le gaoi, mulimuli le pepelo tagata. A o poloaiga a le Atua. Mea lena e faamanatu mai ai i tatou e le nei taeao le afaina o le finagalo paia o le Atua ona o mea ia. Tatou te manao la e faaauau pea? Leai. Mai le leo e faamatala, faamatala, faamatala atu pea i ai. Tatou savavali lava i le ala tatou te fiafia ai ma tatou le iloa o lo o afaina ai le finagalo paia o le Atua. La e faapea latou ia, ua okay lava le vaai. Leai, leai. Matua afaina le finagalo paia o le Atua i le mea o lo o tupu mai. Ioe, te ofo foi te ita. Fai lou filifiliga po o fea e te tu ai. Po o le manuia mai le Atua, po o le malaia mai le Atua, lo tatou agai mo le tatou faiga filifiliga. Tele tagata ua afaina, e oo lava tagata faatuatua ua omai o luko feai. Ia fefe ka igoigoi. Ae ui i lea, e alofa lava le Atua ia i tatou, ma ua faafifiloi lona toasa ma lona faanoanoa. Talofa i le Atua, i lona toasa ma lana faanoanoa, auā e alofa pea o Ia ia i tatou, ma inoino i le agasala e faia i tatou. Ia tatou a fai le agasala, talofa i le Atua. Ua faapena ona fefiloi lona toasa ma lona faanoanoa ma lona alofa i totonu le mea e tasi, talofa i le Atua. Aisea? Ua matua inoino lava le Atua i le agasala o lo o faia nei, ua afaina ai ona tagata. O le agasala o le siama matautia ma le liaga i totonu o tatou loto ma faaleagaina ai tatou agaga. Lea tatou vaai ai. Sole, le ua o lea mea faamatala mai, faamatala mai ia mea mo tagata ua matuā tiapolo. Samoa, tamā ma tinā, ata i ai, ata i ai, aua le ita. Faatuatua i le Atua tatou savavali. O a uma mea e faaali mai, aua le ita. Leaga e onosai i le Atua. Nei lenei taeao, aua ne i o tatou masalosalo, tatou savavali i luma, agai i ai. Mai e le Atua le malosi, tuu i lou fatu tatou te savavali. Ua le tapasā, ua le faaalomaga mea ua faia e Satani ia i tatou. Ma e iu lava ina faamatia ai tatou pe afai tatou te lē saili i le faamagaloga ma le fesoasoani a le Atua ia i tatou. Aua aua lava ne i misia le vaega lea. Fea lava e te aga i ai, aua le popole i tala. Ia tau tutū le amiotonu o le Atua. Tatou saili i le faamagaloga a le Atua. Faamagalo ai tatou ma latou ua latou faia nei mea i le atunuu. Lea ua lapatai mai le Afioga Paia i le Atua, e le tuua lava e Ieova e aunoa ma le faasalaina. Na e tusi le Nauma, mataupu muamua le fuaiupu e 3. E le tuua lava Ieova e aunoa ma le faasalaina. Aua ne i tatou popole. Aua aua lava ne i tatou faia ni faaiuga o tagata nei e faia e le Atua. Tapena e le Atua faaiuga o tagata nei faatiga faaleaga, talapepelo, afaina ai si o tatou atunuu. Talofa, talofa i le faiga a le tiapolo, tasi lava le tagata, tasi le tagata pepelo. Ia, tatou savavali. O le fesili la mo tatou, po o le fesili mo oe ma au, le a la le mea o le a tatou toe masalosalo ai? O le a tuufau pea e ola i totonu o lou loto ma lou mafaufau le masalosalo? O nai fesili na tatou te nofonofo ma tali ifo le tagata. Po o le a faaalia ai lou faamaualuga i le va ma uso o tagata, ou te le iloa. Ae aoga, e aoga e malosi ai lou savali, e fesili ma e tali ma e savali Pau lava lea o le mea, o le tuuina atu lea o tatou loto, masalosalo i le Atua. Afai e te masalosalo, tuu loa i le Atua. Tuu i le Atua lou loto masalosalo ma ole atu ia te Ia e fesoasoani mai, ia tuputupu ae pea le malosi o lo tatou faatuatua ia te Ia. Ae tuu ai lou masalosalo, tuu ai mea e te le o mautinoaina. O a ea mea le Atua? Se faamolemole faailoa mai ia. O a ea nei mea e tupu mai? E fai atu faamasinoga ae o tagata nei fai, o a ea nei mea? E tuu la i le Atua. Mai e le Atua ia te oe, ma fesoasoani mai te oe, malosi ai lo tatou faatuatua. Aua aua lava ne i tūtū ma nofonofo lou faatuatua. Pe lafi ma faaaoga le Atua, leai. Fai mai, aua, aua ne i nofonofo lou faatuatua, aua ne i tūtū. Laa i luma, savali, finau. Finau pei ona tatou finau mai ai i le 3, le 4 tausaga talu ai, o tatou finau lava lenei finauga. Aua ne i vaivai, talai atu, finau i aso uma. A ia mautinoa lou tautinoga iā Iesu Keriso ma aoao lou savalivali faatasi ma Iesu i aso uma. Taumafai. Isi taimi fesili Iesu, Taao, Iesu, ua ou ofo i nei mea Iesu. Talatalanoa iā Iesu. Ia atiae lou olaga i luga o le faavae o le Afioga Paia a le Atua. Ia saili lava Lana fesoasoani i le tatalo ma auau faatasi ma tagata talitonu e pei o oe. Vaai tagata lelei e te mafuta ai, fetufaai. Fetalai mai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei taeao, Ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai lea o Ia ia te outou. Amene. Faafetai lava i nuu mo le avanoa. Faafetai foi tama ma tina le lava nosaia. Ia alofagia e le Atua lana upu, ia ulu i totonu taitasi ia i tatou, faapena ona faaoa ai tatou, faapena ona faamalosia ai pea le tatou Faafetai foi i tama ma tina aemaise foi ia uso ma tuafafine, faigaluega faalogologo mai, faamanuia le Atua ia te outou. E le vale lava le tou faalogologo, tou te auai faatasi i le upu a le Atua, pai atu ai Lona Agaga e fesoasoani ia i tatou uma lava. Faafetai e nuu mo le avanoa. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao. Maua pea lou malosi aua le faaauauina o lea foi vaega o le polokalame. Tai foi le upu a le Alii e saga fesoasoani mai pea ia i tatou. Fai mai le faamalosiau, faalauaiteleina o le malu taeao, lenei taeao le susuga i le Tama Malolo Manumalo, Reverend Muliaga Telesoti, o le masalosalo, O le masalosalo ua faatusaina lea i peau o le sami e felafolafoaiina pe a sou le sami. E le tumau i se mea e tasi. Faatusaina faapena le loto o le tagata, e le tumau i se mea e tasi. Taimi ua i luma o le taimi ua i tua. O le fautuaga, ia tatou tumau i le mea moni, ae le o le mulimuli i mea sese. Fai le finagalo o le Atua tatou te manuia ai. O le agasala foi ua fai ma papupuni i lo tatou va ma le Atua, ma ua alo ai fofoga o le Atua ia te i tatou. Ia, faafetai tele lava, Tama, mo le faalauaiteleina o le tatou malu taeao. Ae o le viiga lea o le Atua, salani ai Lana Afioga Paia. Tula ia, tula ia. 9 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le tapuai, malo foi ia te outou, faafetai foi ia, ia o lea o lo o o lo o, o lo o live mai pea ia le tatou faalauiloa ia po o le tatou avagatau mai i Manono. Momoli atu ai la le faamalo ia te outou ia e matamata ai ia ma matamata mai foi i tatou polokalame ia ma lipoti mai ia mea o lo o tutupu. Ia, o le faalauiloa lava e tasi, o le avagatau lava e tasi, ia ae tatau ona oo uma i itumalo uma le tatou atunuu, ia aua foi ia le faatapena ai mo le tatou faiga palota. Toe 14 aso ia e totoe. Ua le o toe i ai ni aso, toe 14 aso ia e totoe. Ia o lea ua faitau vaiaso, toe tasi le vaiaso atoa, ia ma le vaiaso loa e fai ai le faiga palota. Ia ae momoli lava le faamalo ma le faafetai i le Atua, ia ona o le malosi tuuina pea i si o tatou Taitai, ia aemaise nai tatou sui usufono faaolioli, ia aua le le latou avagatau o lo o fia faalauiloa pea, ia ma fia feiloai pea i tatou itumalo uma. Ia, ua tatou vaavaai foi i le faaleagaina ia o le tatou Sui Taitai, faaleagaina o le tatou Sui Taitai ia e uiga i lenei poloketi o le miliona. E a ia latou e gaoi le miliona, a lea o le a tau tuuai fua i faipule o le HRPP le miliona lenei. Ua fiu e vaai ni mea e ono leaga ai le tatou HRPP, ia lea ua amata ona aumai i luga. Ia, a o le tatou Sui Taitai, silafia uma lava e le tatou atunuu, e le fia ola le tatou Sui Taitai. O le alo o le tamaloa fai pisinisi. Ia, na soifua mai lava le tatou ia Sui Taitai, e tele mea a lona tama ma lona tina. Ia, lea foi ua faipule mai foi ma faaaoga lona tagata e tautua i si o tatou atunuu, o la lava na te maua le tamaoaiga. Ia, a ua amata ona sau le pepelo ma le pepelo e le vaega lava lea le au gaoi miliona ia. Ae o le aso ananafi Toleafoa, ia, sa ma talanoa ai foi ma se tasi foi, na vili mai ia se tasi foi o paaga a le tatou Maota, se tasi foi tama, ia pei ua tau faagaulemalie mai foi lele le toeaina a Toleafoa. Tau faagaulemalie mai foi lele le toeaina faapea i le tama lava lea e tauanauina ai foi lea, lea e sau mai i le faaitu lea i le aluga i le malae vaalele. Ia, faapea, ae fai mai ia le tama lea, vaai oe si ou tuafafine foi, e le i ai i le matou nuu lea, lea toeaina, lea, le alii lea, lea tamaitiiti. Oi, o tali oa. Ioe. Ia lelei. E le i ai i le matou nuu lea tamaitiiti. E le matou te le iloa foi po o ai lea tamaitiiti. Ae faapea ia le tala mai o le matou aiga, o lona tina o le matou nuu, e faamalulu atu ai pei o le a afaina ai fua si o matou afioaga, ae leai, e le faapea ni lagona o le matou afioaga. Matou afioaga foi ia matou te faapelepele ma matou puipui i le afio, i le susuga i le Malietoa Toleafoa. Ona ou faamalie lea tama, ia ou te le iloa po o le a se tala a ou fai. Leaga e tatau ona tau le igoa aua leaga o ia lea sa fai le tala. O le mea foi lena ou te faatulou muamua ai i le suafa, leaga ou te iloa le toatele lava o tatou lagolagoina le HRPP aemaise foi le lagolagoina foi le susuga i le Malietoa o lo o nofo i lona nofoa vaevaeloloa fai mai ai le tala Toleafoa. Ia ae se i fai ia la sa oe ia tala po ua, o fea ua agai i ai le tou mataupu ma le aualii ia Toleafoa ua amata ona feita mai tagata aemaise le afioaga lea. Se i tali atu muamua lava ia Sene Sua. O Sene Sua, o le faletua lena a Sua, finale a Saua Sua. Fai mai, Ainuu, o lo o tusia i le Luka e 8 na fuaiupu 17. Ia faafetai lava Sene, lea o le a faamatamata tetele i lalo. Aua e leai se mea e lilo e le faaalia, e leai foi se mea O le Luka e fia? O le Luka e 8 na fuaiupu 17. Leai la na fai lau tala leaga o tamaiti a le Vaimauga. Ioe. Tamaiti a le Vaimauga e o lua lava le lelei o le Tusi Paia ma lima. Faafetai lava Sua, faafetai lava i lau susuga. Ia o Sua a Saua, ia o le se tasi foi o fina le uso i o le Fale Vaimauga. Kai lava sene. Ia le o si ona faletua la lea ua talia mai ia le faasoa ainuu. Ia manuia lenei aso Sua ma le faletua ia Sene. O le mea e fai lau tala ainuu, o le, le mea lea o te vaai ai, ma se faamalosi o lo tatou agai, a o se musumusuga foi mai tatou, taimi nei a tatou, taimi nei le ala mai o tatou ainuu. Malie la. O le tulafale lea po o le susuga lea Taliaoa, lea na lafoa le upu lea, mai ia faia le upu lea. Ua lua nei vaiaso o talanoa ainuu, leaga e i ai le taua, leaga o i lea e aumai ai le mea moni ma le mea pepelo. O i foi lea e fai ai le tatou faamasinoga. O le mea sili, ua sau i fafo. Ua ana le gagana le tulafale lea, e le oo tatou i le mataupu lea. Malie la. Lea na tatou iloa le mea lea na tupu ia Samuelu. Na sau loa Samuelu, fai lana molimau pepelo, maua loa le avanoa o tatou, valaau mai loa ma Tauofe, a, ia fesootai loa le uso ia Tauofe, maua le tatou molimau. Lea la ua oo mai le taimi nei, o fea o i ai Samuelu? Falepuipui. Nofonofo i le falepuipui. O ai na iluilu o le a oso mai luga o mea faapenei? A, ia lea la ua laga le tulafale lea. Malie la. Ua olagia le atunuu. Ua pepelo le atunuu. Tauvalea ai le afioaga, tauvalea ai le suafa matai, tauvalea ai ma le aganuu, tauvalea ai ma tofiga o Samoa. Lua vaiaso faatali Toleafoa i Nuu. Le isi matai lea na faia le tulaga lea, le isi matai lea mai Saleopaga. Lea e i ai ana, lana faaupuga faapea, o le 1815 na to ai le Laauli o le Malietoa faamaonia. Ainuu, ma e vaai lai matai e lua. Lua matai. O le matai mai le Tuamasaga ma le matai mai Atua. Matai mai Saleopaga ma le matai mai Sinuu lea. Tulou lava afioaga. Ae agai sao lava le mataupu, leaga o le mataupu lea e oo i le faamasinoga. Lea la ua talanoa tatou i mea muamua o le pepelo ma le taufaasese. E mai matai ia, e mai la mau e faamaonia ai faamatalaga lauli a le Malietoa. Pei ona fai atu, tele sootaga, lea ua tatou oo i le vevela o le mataupu. Fai o le vevela o le faiga palota, a o le vevela o le aganuu o Samoa, le toe tofia se isi le atunuu. E le toe aumaia ni mea fou i totonu o le atunuu. Le toe i ai ni tamaaiga fou i totonu o le atunuu. Le toe faalagia ni tagata, afaina ai le system po o le agaifanua o aiga tupu o le atunuu. Mafua mai, lea ua faalele. Lea ua faalele le matai Saleopaga, faalele le matai Afega. Mataupu la ia, lea na fesili ai le tatou polokalame, omai la i luga, pe fai mai se video, pe valaau mai Toleafoa e alu atu e fai le faamasinoga a o faafofoga le atunuu, i mafua mai i le lauli o le Malietoa, lele ua lagi ia Samoa nei mea pepelo. Malie la. Ua lagi ia Samoa lenei mea ua uma le faamasinoga e leai se lauli o le Malietoa. O fea o tu i ai le amiotonu o le Atua? Lea ua tatou oo i le loloto o le tatou finauga. Lea la tatou vaai, le manatu o latou o le a saofaga le latou faamoemoe, e leai, e leai, leai. E tatou te le tuumaamaina, talofa i le Atua ma Lona amiotonu, ua pepelo tagata nei. Nana mo ua le omai e. Ese lava le kukua, ese le kukupa, ese le faalele o faamatalaga, lele ua afaina le atunuu, lele ua sasao, lele ua o le malamalama i le atunuu, afio mai le Laauli o le Malietoa, oi sole. Oi sole. Nofonofo atu ai ma isi tupu, oi sole, ai o latou le faaosoa nei mea pepelo ai nei. Malie lava. Ai o tagata nei le faaosoa mea nei. Galo i tagata nei, e le toe ei se tofiga a Samoa, e le mafai. Faalogologo atu, mafua mai tulafale ia. Mafua mai tulafale ia ma latou saunoaga ma fetalaiga ua faalele i luga o le ea. Omai, leaga e tatou te iu i le faamasinoga, tatou te o i le faamasinoga. Ia, sauni. Lua vaiaso, lua vaiaso, O talanoa atu i luga o le ea, i luga o le polokalame a tama ma tina matutua, e faamatala atu ia te outou, omai i luma e faamatala mai tou mau o fea e mea mai le Laauli a le Malietoa, lele ua lagi e le atunuu, mafua mai outou. Ioe, ae akaaka ai si kama lele. Akaaka i se a, leaga lea ua pa lana pulu. Tina na fai mai le faamasinoga e leai se Laauli a le Malietoa ae sasao mai i tupu ma ee o le atunuu tulatoa o Samoa, omai, le matai le mai Salupaga ma le matai le Afega. Omai, faamatala mai. Faamatala mai luga ia Samoa atoa, fea faavae ai tou mau 1915, a o ai le Malietoa na faia nei malelega faapenei, ua afaina ai le nuu, afaina ai le aiga, aemaise lava le afioga ia Leasi. Tulou lava Leasi ma lou aiga. Tulou lava le aiga Sa Tupuā, Asi, Leasi, faapena foi le aiga Sa Malietoa. Ia, lea la ua e fesili ai Nuuu, ia ua maea foi se tapenaga. O le Aso Sa nei, ua ou talosagaina ai le aiga. E i ai le matai e sau, na te talia mea nei. Ua afaina foi latou. Ua afaina i mau ia. Ae le i tali Toleafoa, lea ua maua le avanoa e tali mai ai le asi ma lona aiga. Faafetai i le Atua. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Le le fefeoai. O e lagi i tou lauli i le Malietoa ma tou pepelo ia e faasese ai le atunuu ma faasese atu ai isi nuu. Ae mai e faalogologo le Aso Sa, o le a tali atu. O le a tali atu e faamalamalama le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupuā, o le a faamalamalama sao mea ia. Mea ia tatou te le i faalogo ai i luga o le Faamasinoga, ua uma ona aumai le tali o le Faamasinoga, e leai se lauli o le Malietoa. Leai se mea. Matua leai lava ma se mea. A o le a le mea lea ua tupu mai nei? E faapea outou ua sao, le o sao. Lea ua toe agai i le Faamasinoga, toe ave le mataupu i le Faamasinoga. Ia, fai mai foi o outou o tagata e faia Tulafono, o outou i totonu o faitulafono o le atunuu, o taitai o le atunuu ae solomua ia outou le tou faaletonu. O le a la le mea e mumusu ai? Leai, lea ua tuutuu le loto, fai o le finauga o le palota o lo o fai nei, a o le tatou finauga o lo o fai nei. Ou te faatalitali pea i matai ia e toalua, mai e faalogologo o le Aso Sa. A ua lua palaaai e mai e faamatala mai le atunuu, ia mai atonu e maua sina mea te lua tali mai ai. Leaga lenei mea o le oole tupulaga o le pepelo. Leaga lenei mea o le faaoso o le tagata oso. Ae le iloa ua afaina ai le atunuu atoa. Ia ua loke fua lava measina a isi aiga. Tago le tagata ia e loke measina o lona aiga. Le ala tonu lava lena e mafua ai ona ou faatali i tulafale ia e toalua. Nei a mai ma faaupuga lele, ua sasao le pepelo, mafua mai mea ia. Ia, e malosi le Atua. Ke silafia lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia mataulia foi a a to le tuinanau ua fanau le agasala, a matua le agasala ua fanau le oti. Ia lea la ua to, ia lea la ua ua foi, lea la lea ua agasala. E matua loa, ia oti loa. Ia, o le mea lea ua tupu nei nei. Ah. Ia, o le mea lena ia e le masalosalo se tali i lena mea, o mea ia mai le Afioga Paia a le Atua mea sa, a o le mea lea ua tupu mai, ah, ua matua le tuinanau, fanau mai le vevesi. Ia lea la ua tatou vevesi. Ia, ta faalogo atu se te fai atu. Ou te le faitio po te faapea e i ai se faasea i nai tagata e faalagia le Laauli o le Malietoa. E leai foi se mea e maua ai. A o le mea e fai lau faamatalaga, mo le mea o le oole mo le agai i luma o le afina o le Malie atunuu. lava. Le aoga lena o mea nei o faasalalau. Le a le leaga ma le mama o le tala Toleafoa, omai, omai, omai e faamatala mai le mau lea, le toalua lea. Ioe, afai le atunuu le omai, ia, faatoese le atunuu i le lua mea ua fai. Faatoese le atunuu. A lea la aumai, lea ua uma ona ou saili e nu. Ia, uma ona ou saili i lenei vaiaso, ia, mo se tala fiafia. O le Aso Sa, o le a tulai mai ai se tasi o tulatoa na te taliina mea lea e fesiligia e Toleafoa. Ou te talitonu ua tiga le afioga ma le aiga. Ua tiga i mea ia ua fai e tagata nei. Ia, o ai e sulu i ai? E sulu le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia lea la ua alu faapea, sue lava ia maua, sue ia maua. Ia lea ua tali lelei mai. Tapenaga ma mea uma lava, le atu ia lelei. Tatou te o le faamasinoga i le faasese lea ma le oole o le atunuu. Lea ua aafia Toleafoa i ona o le atunuu. Lea e le faapea e aumai ni tagata, lea tatou te nonofo. Fai mai foi Elia e puipuia le atunuu ma puipui. Ia o a la mea e puipui? Ai nuu. Ia o a la mea e puipui? Ia ua sau le isi matai faamatala mai, o fea ni mea ai nuu, a? O mea e tutupu i o i Savaii, le aiga Sa Malietoa ma Sa Tupua i Savaii, ae fea o soi fua tagata Upolu? Fea o soi ai fua le matai mai o ia Atua ma le matai mai i Tuamasaga, a o mea la e tutupu i o. A le a le mafaufau o nei matai pe a faapea o ni o latou mea totino ia, o le a se latou lagona? E sao ai le isi toeaiina, a, tago le tagata i laga mea. Ia, o latou tala na. Masani ai a latou i latou tala faauigalua, ai nu. A, a o le uiga o le faamatalaga, o matua ua alofa lava i le aiga. Malie la. Ioe. I o latou measina, mea tonu a ia Samoa o measina a aiga. O le a le puipuiga a Laauli o fai measina o aiga? Ae solomua iā ia le soli o measina a aiga. O le a le koiga taitai faapena e sau e finale e faamatala le atunuu ma tagi i luma o le atunuu, ae se vaaia, se vaaia. Aua ne i faapea, aua ne i faapea e te sao i, e te le sao. Toe tolu vaiaso ia totoe, te vaai i faiga a le Atua o mea faapenei. Te le sao le faavaleaga ma le faaseseina o le atunuu, uma le faapolokiki le o faaleaganuu. Lele ua sese mai nei tagata nei. Omai e faamatala mai, o au matuā kiga lava lou mafaufau, faapea, sole, 100 tausaga e ese ai le mau o le isi toeaina, ma le mau o le isi toeaina. Ae sau fai mai le isi toeaina, mea ia e fia tau ia Samoa. Lona e tau mai ia Samoa mea pepelo. Ae sau le isi toeaina, ua faamaonia. E faamaonia 100 tausaga, e le i soifua mai. Leai se pepa, leai se mea e faamaonia ai se Laauli, se Malietoa. Lea le faalogo mai tatou, ua uma ona fai le faamasinoga. Malo le aiga, malo le aiga Sa Tupua, le aiga Sa Malietoa, o ai? Le afioga ia Leasi ma lona aiga. Ae la tatou vaavaai i le taua o mea nei o gafa o aiga, le taua o mea nei o mavaega o aiga. Ia ua tatou faalogologo atu nei ai nuu fai mai o le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua, a, o le latou tama Laauli, se leai ma se mea. Mea tonu lava na e taua ai le mataupu lea. A, leai se gafa e koneki ai ia le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua. Aemaise le aiga Sa Tupua. Aia e tau mai le gafa o le faapea o latou i o i le pa, a, latou lea le gafa lea faapea o le taeao alii. A, tau faaupu ai faapea, o mea nei o aiga pei ona faamalamalama atu, ai nuu. Mai le amataga o Samoa, pei e taulai lava le mea lea o le Malietoa ma le Tuiaana ma le Tuiatua. O sau lava faapena le atunuu, e le i faapea na i ai se isi mea na toe faaopoopo, o le Malietoa, o le Tuiatua ma le Tuiaana. Lea la tatou te faalogo mai le feagaiga fou, feagaiga fou lea i tatou o le Tuiaana Tamalelagi, talatala le gafa, le gafa o le Tuiaana ua oo. O le a le uiga o le upu ua oo? Soo ai le atunuu. Mea la ia, lea la ua lui ai lau vaega ia, o mai. O mai la tatou talatala, o le gafa o le Tuiaana ua oo. O ai le Tuiaana lea? Tuiaana Tamalelagi. Ua soo ai Samoa i ana susuga e 10, aiga tupu o le atunuu. Faatino mai mea uma le atunuu. Lea la ua mai nei i pepese mai na tofi e ai na tofi ai talofa. Sau loa le mea lea lea Ainuu, le mea tonu lava lea lea na ou manao ai aumai le aualii ia, se i faamalamalama atu le mea lea. Mai ia le amataga a Samoa, o le vaega lea. I le taimi lea na tofia ai loa le tupu lea finale o Tupua, o le taimi muamua lena na sau ai le upu o le Tama Aiga. A, ina ua fesootai le Tuiatua ma le Tuiaana, a, ua fesootai gafa ia sa Fenunuivao ma nafa ia sa Tuala, nafa ia Finaleaana ma Atua, fesootai tasi ai le tagata e tutupu mai ai Tuiaana Tamailalagi, tasi foi le tina na tutupu mai ai Fofoevaoese. Sana Masina, o lana fanau Fofoevaoese, Sana Masina, o le isi ana tama o Tapumanaia. Sau Tapumanaia, tau mai ia Tupua, ae sau ia gafa feina le Fofoevaoese, tau mai ia Fonti ma Maukia. Sootai gafa ia, maua loa le upu lea, gafa tasi, e i ai le suafa matai lea, Fuimaono. Fuimaono. O le gafa tasi, e tasi ai le tupuaga. Lea lana form up le upu lea o le tama aiga. Tama aiga. Lea la na sau ai loa le faaupuga, sui mai loa le amataga na sau loa faapea, aiga sa Malietoa ma aiga sa Tupua ua atoa ai le Tuiaana ma le Tuiatua. Malie lava. Lea la e sau ai i, lea la te faalogo ai i mea uma lava i ai, ia la i finale le nuu lea, o Sa Tupua ma Sa Malietoa, aiga. A aumai loa i totonu o le saofaiga a le atunuu ua uma ona totofi i Samoa, e i ai la igoa e o i ai. Lea la tatou vaavaai i le faagasesega o le vaega ia o le mea, a, na e sao lava le faasagaga e fina le asi, o le asi, o le Tuiatua, o le, o le Tupua, toe Malietoa. Lele ua lolo mai totonu, lele ua lolofi mai totonu i le aiga lea, ua i ai paia o le aiga Sa Malietoa ma paia o le aiga Sa Tupua. Leaga o latou measina. Malie la. Na fananau mai ma latou, tuu atu ia latou. Lea la ua tupu ai nei le pisa. Ua sau nei le Laauli e leai sona gafa. Sau ave measina a le aiga. Talofa i si nei tama ma le aiga. Ioe. Mea lea ia e le o malamalama ai tagata. Ona mai loa lea take side fai mai la matou ma talitonu ia Laauli. A talitonu e le se mea Laauli o. Leai ma se mea Laauli e fai tonu a le aiga lea. Leai se Laauli se Malietoa i totonu o le aiga lea. Malie lava. I totonu o mea nei, mea, mea na e taua le mea lea. Atoa ma le nuu. Ia, ne i afaina le nuu. A o lea ou te talanoa pea i le vaega lea. Ou te le o talanoa i afioaga. Malie la. Te le taua lava mamalu o le nuu, se o faamatala pea aiga. Leaga e qualify ai Toleafoa e talanoa i mea nei. Lea la ou te faamalamalamaina ai, lea la o le a sau le matai o le aiga e faamatala i le atunuu. Aua o lea la ua fesiligia i mea uma lava nei. O ai e faasino ai le Malietoa ma le Aiga Sa Malietoa lea? O ai e faasino ai Sa Tupua lea? O le a se gafa e sootai ai mea nei? O le a se mea e tau i le atunuu e talitonuina ai mea nei? A, na ua faamasino le atunuu. O lea la tatou agai ai, a, matuai fai lava, aua ne i sao le tiapolo. Ae le faia le faiga palota lenei, ia malamalama le atunuu Po o ai le tagata lea e finauina, fai mai, o le amiotonu o le Atua. O a amiotonu o le Atua e oo lava i le mataia lea e pepelo ai? Ia ua lagi, te ofo au ai nu. Malie la. Ta te ofo ta ita. Ua faalagilagi nei Laauli o le Malietoa, ave i le faamasinoga e leai se mea. Tuu atu i tulafale o le atunuu, lea ua alalaga mai faamaonia. Faamaonia lea e avatu i le faamasinoga, o le a tui i le faamasinoga le tauga o le mea lena. O lo o fai mai e faamaonia, a lea e faamaonia lea solo ia. Ia lea foi ua tapena le isi auala pepelo. A, e lau uma mai le aualii ia. E oo ai tagata ia i totonu o lesitala ma mea uma, e lau mai uma i le faamasinoga. Lea la tatou vaai i le taua o le tatou finauga, aua ne i manumalo mai tagata pepelo nei. Tagata nei ua oti ai le system a le atunuu. Ona mai loa lea liliu mai le liliuga. Le a le sootaga Laauli a Malietoa i le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua e le se gafa. E logo malamalama tatou i le upu lea e leai se gafa. E te fiu e tala le gafa Laauli, fai tala faataitai, tala e taliaoa le gafa, sau a gata le Tuiaga Tamalelagi. Fai mai, Laauli lele o kapisa, ui, faamolemole, o le Tuiaga Tamalelagi o le Malietoa, e le se Laauli. A mea ua kapisa ai. Malie la. Le se gafa. O taumafai nei e faaupu mai ni ia fina le Tuiaana Tamalelagi faapea o Laauli. Sole, tala ia uma le gafa pe mo se gafa a Laauli, e leai se mea. Tala le gafa se i tau mai a Laauli leotea lea, e leai se mea. Leai se mea, leai se sootaga, leai ma se mea, e oo i Sasiga, leai ma se mea inu. E manaia foi, ou te, ou te iloa la i le tala ia le gafa o Laauli le uatea lea e i ai nei. A, faigofie aua na le, na le tasi lava le usuga maua Laauli o le uatea. Ia pe fa e usuga le. Ta te le iloa ai nu, faamolemole. Aua na usu lona tama i lona tina maua ia. Ia, atonu e sao oe, a, a o lea e te talanoa i usuga ia a le atunuu. Nei au fai atu, e le se gafa. Na uma uma. E le i toe i ai ia ma se lauli. Na uma, na maliu lava Laauli, ma uma ai ma Laauli. Ona mai loa lea o Laauli, na o se igoa e faamanatu. Malie lava. Na o se igoa e faamanatu. Ae tatou o loa i luga o le aganuu, nei ua sese solo ai ia itumalo ia e o ai le fasa. Aisea? O le tau faamaapuepuega lava o le Taitaifono ina maua se latou ai i le faiga palota. Ma le latou le iloa, ina ua malamalama le atunuu. E faafefea ona o le atunuu i tagata pepelo faapenei? A, nei ua ou liliu. O le faiga o mea o le atu e faamatala i le atunuu le manuia, ae o faaleaga mea. Na o le faaleagaga o le HRPP mea lea latou te faia. Faaleaga ma le tamaitai Palemia. So le se faamatala i le atunuu le moni o outou mea na fai, na tou pepeloa le atunuu i le faiga palota talu ai, e tuu atu tupe i lima o le atunuu, ae tou omai ka sui, leaga tou te le pule i tupe a le atunuu. E le pule toatasi se isi. Lea ua tatou vaai ai i le taimi lenei, tuu atu i faamasinoga, e fai atu e o e molimau ae mumusu. Fai mai loia e leai. Lele foi ua faitio si tuaa o Tuaau, si tama na tu mai luga ma lana loto mama taofi le suetupe. Taofi, lea na taoto lelei si ou atalii. A lele ua fai mai, ua lau mai le toeaina, ua lau mai si nei tama. Ua e vaai i le ula o tagata, ai nuu. Le a le mea tou te le o i Samoa e ave ai tou mea na? O le faaleagaga o Fina le Fina le si i le tofa ia Ape. A. Le faaleagaga e matai ia o le tautai ae. A. Sole, o lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. A. Ai nuu, ua tatau ona taofia mea nei. Ua tatau ona taofia. Le agasala tele ma le pepelo tele lea i luga faapolokiki nei. Foa se i ou kali atu ai ia Sooalo, Manase, Sameli. Sooalo, Manase, Sameli, ia alu loa oe ai au lapisi na. Pei lava oe o ke ua e fiafia foi oe ia. E ta te le tio foi ia i whina le mamalu o le atunuu. E tiga le mea inu. E matua tiga le mataupu lea. Lea la fai atu mataupu lea. Ia, e o mai. E leai se mea e kulioso mai ai fua ia taifau. E leai se mea o le a faatiga mai ai fua i mataupu lea, e le o se latou mataupu. Mataupu lea e salatiga taua, aemaise lava au. Ae aua le omai fua taifau ia, o outou mulimuli ia Laauli pe a outou fiafia ia Laauli e tau fai ai i luga se fasi malietoa a Laauli. Ia, atonu ni o au ia. Se mea e omai ai i i, a tiga oe fai ia Laauli po o le a le saoga o mea ia, ae aua le omai i i. Te le, ou te le faapea o latou a ma a, pau lava le mea e i ai e faaalia mai ai le mea moni. Lea ua tiga, lea ua mai luga. A, ia o loa e fai ia Laauli. Po o fea le mea lea i Laauli i le taimi lenei. Sa ou fai atu foi le tala lea, fea lava le mea lea i Laauli, tuitui atu lea faatali i le faamasinoga nei i Ausetalia. O le a le mea ua tupu? Na tou tuitui lava Laauli. Lea foi la ua faamatala atu Toleafoa, e leai se Laauli o se Malietoa. Oma fai le faamasinoga. Tasi lena mea e le o malamalama ai le mataupu lenei. E aoga le sau o le sui o le aiga, le aiga o Satupuā ma le aiga Sa Malietoa i totonu o le afioaga, sau e faamalamalama. A maea ona faamalamalama mataupu nei, ona ua agai loa lea i le isi, le isi laina. Ia po o le a le leaga o lona laauli na avatu? A Toleafoa, po o le a la le leaga o lona laauli na avatu nei, a ua le faaaoga sao lona ia laauli na avatu? Pau lava lea. Ia, a o le faalavelave, Ia, le mea lea e tupu nei Nuu, e le o iloa pe faapefea ona oo lona lauli. E le o malamalama se isi i le lauli lea a Leotea. Tasi le lauli lea e i ai nei, na o le lauli lea o le tama o Faalosau. A o le Ia, aua lauli lea lea. ou te faalogologo atu le foa ua ou lave fao. Ou te faalogologo atu faapea o lana lauli na avatu ia Malietoa e matai ai. Ia, i le upu lea, matai lea Laauli, afai e sao, pau lava lea o le mea na avatu, Laauli, pe a ua e sao le tala lea. Lea, lea la na alu nei i le... E leai lava se mea o na mea po o ai avatua le matai. Ia, aua o lea ou te vaai nei lea e nofonofo mai foi Tuiatua i, a, ia Tupua Tamasese i mea ia, a. Ou te le iloa po o tagata nei o lo o faapea le mataupu nei, a. Lea o lo o vevesi ai le atunuu, aua e suesue uma mea nei. Te silafia oe Toleafoa, o nei mea uma e taumafai i ai tagata uma nei, e taumafai lava le mea e keke'e atu ai si toeaina o Tuilaepa. Aua foi o Tuilaepa lea e na te lauina le pepelo e tauto i luga o le Tusi Paia o Laauli o le Malietoa, ae leai se Laauli o se Malietoa, Ke talitonu la afai foi la o nofonofo mai ai foi nisi tupu o le atunuu, o tatou uma lava la ia e tetee i ai le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa. A la la e sao lava le Taitai Sili ia. Leaga lea ua latou faapolokikia le faiga o le mea. Lea ua latou vaai i ni mea e faaleaga ai le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa, ona fai ai lea o le mea ia maua ai le mea la e mananao ai. O tagata nei a inu, e le malolo le tiapolo i mafaufau o tagata nei. Lea la la ua faalogologo lelei lava, lea ua avatu le faaaliga, ia omai, mai e faalogologo, o lea o le a fai le faamasinoga. Lea ua uma le faamasinoga, e leai se lauli i le Malietoa. Leai se lauli i le Malietoa, ua uma le faamasinoga. A o le a le mea lea e tupu mai? A tui le le iuga o le faamasinoga. Lea ua toe o, lea foi ua toe avatu le taofiga. O le mea lea e fai lau faamatalaga nei, Afai ua le malamalama i le iuga o le faamasinoga, lea o le a faamalamalama atu i luga o le tatou polokalame. Malie la. O le mea la lena pei o lea e te fesili mai ai, ia ai le mea tonu lea ua te i ai ua lavea fuafuaga e le i fai misa. Ua latou faaaogaina le polokiki e faaui mai ia sao ai le mea nei. Lea e alu atu le Afioga i le Taitai Sili, o ona paia ma ona mamalu, ae oso mai ia le Taitaifono ma fai mai, o fea sona faasinomaga? Ia, o ai na mafua ai? O oe na mafua ai. Lea tou te iloa lelei i aso sa uma ou te talanoa ma ou talanoa ma ou talanoa i le Afioga i le Faapea si tama o Laauli ia la a sao le mea a. Ia leaga o matou e lelei tele le pue. I le fale o Vaimauga, po o le a le kami i fea o le tagata a, a tuli e le tamaiti Vaimauga, la e faalogo mai sua finale a Saua. E maua lava e vae a, e le Agaga pipii lava le Malietoa i le, i le, i le, i le, i le igoa o le tamaloa sau loa atu, o ai sau faasinomaga? O ai sou tama? O ai sou tina? Ia, a lea A faalogo atu e leai sau pou, faaeteete. Ia, a lea le a faamasino le aso Sa. Ah. Aua lea ua uma ona faamasinoina le Afioga i le Taitai Sili. Ah. Ia, lea la ua uma ona tali le afioaga, aua na avatu loa le, le faalauiloa a le HRPP o le afioaga. Ah. Tulai mai loa ia le, le, le Afioga i le Tama Punefu, ah. Le, le Afioga ia Auelua, ia, po o le Tofa ia Auelua. Faamalamalama loa. Ah. E matautia lava Toleafoa le faamaualuluga o tagata a. Ia pe la ea la lea e alu atu i le lagi faapea mai Iesu. A o le faamasinoga a le Atua, ia, o, o i e omai i ai ia, ia lakou ia, ma lakou ia, ma lakou ia, a, a o i e omai i ai lakou gae ma lakou gae, leai. A faapea lava, ia, susue ae le tusi, ia le tusi tilotilo i amioga sa fai pe na tausi Tulafono a Iesu, a le Atua, ia vaai atu loa e le i tausia Tulafono a le Atua, ia, alu sao lava i le kalali, a, Tulafono. E tatou o ia Professor Doctor Fualu. Ah, e tusitusia uma au mea e fai. Ah, tala na Professor. Ah, e tusitusia uma au mea e fai. Ah, lona uiga o lau lipoti la e fai e oe lau lipoti. Ah, te nofo au ma fai lau lipoti. A oo loa la i le tulaga na i nuu. Ah, ia na o lea e fai le finagalo o le Atua. Malie la. Na o le lava e ui ia Iesu. Na o Iesu lava le ala, le upu moni ma le ola. Malie la. Lea la tatou te tua i le fesoasoani ai. Ia, e te le faapea la e te alu atu i luga mau tulaga mamalu ma paia o lenei lalolagi, a, ona faapea lea o le a faaese ai oe. Leai, tasi lava le tauga e tau ai tatou ai nuu. Po o le a lou maualuga, lou maualalo, lou tagata, po o le a ituaiga tagata e i ai, po o se faifeau, po o se tupu, po o le a lava, tasi lava le tau e tau ai tatou, o le fanau a le Atua. Ke silafia oe Toleafoa, o lea la ua, ua, ua Ua vevesi nei, ia o lea ua sao le lauli o le Malietoa. Fai ia faasilasilaga, fai avagatau. E le o sao. Leai, o le uiga o lau tala lea e fai atu. Fai le faasilasilaga, fai le avagatau. Ia, faaleaga le Afioga i le Taitai Sili, faaleaga le Afioga i le Tamaitai Palemia tausi. A lea foi la ua toe sau foi le isi gagana Toleafoa lea foi ua faapea mai, o ia na, na o lana universite na maua mai o i Sasiga. A, o le isi ana universite sa maua mai i ona matua, Toleafoa. E leai ma se tagata i lenei lalolagi na sau e le i tausinuu. E le i ola mai totonu o afioaga Toleafoa, a o ao mai totonu o afioaga faatasi, o le faiaoga muamua lava lea o le tagata, o ona matua. Ona fetagofi loa lea o matua nei, avatu, ua uma ona aoao e matua, ave i le aoga sa aoao mai ai e faifeau. Uma le aoga sa, ave matua i aoga a le Malo, ia aoao ai le poto ma le malamalama Toleafoa. A o lea pei e tau faatusatusa foi lele, o ai lava, o ai, e tatou uma lava na sau i mea ia Toleafoa. Ae o le faalavelave, pei o le mea lea e sau ai le afioga i le polofesa, suesue atu i tua. Ia na gata loa le suesuega a Laauli ia, ae alu lava le afioga i le Taitai Sili ia e suesue. Aisea? E tele le vaai mamao. A la le vaai mamao lea, sa fai mai e matua, ekalesia, sau i totonu o le aoaoga, togi e le Malo, a lea ua toe foi mai le afioga i le Taitai Sili e serve le Malo o Samoa, lea na alu ai e aoga. Manuia, manuia, manuia Toleafoa. E faapena uma au tala pe a, o le fai le mea finale lea na maua le tala fai na faamatalaina, a, o le alope ma le monkey, a, ia, ai, ai, ai le alope le, a, le, le vige sumalie manaia. Ia ua tuputupu i fale, ua fiu la le alope ua le pai ai, a, savalivali mai loa le monkey, a, ta le monkey ia piki, ai. Fai mai ma le alope, shh, aua, o oga ia. O oga ia. Aua, o oga ia. Ala ka aloalo ai. A ua leva ona ai. O le mea la lenei, a. Ia ona sausau lava aua na iloa le sumalie mo mea o te amataga ma le amataga. Ua oo loa i mataupu e le oo ai le mafaufau o le alope. Te i alofa mai e leaga le mea lea na, a. So le, Si o tala na e iloa mai le tagata ua lagona le le ita tele, a. Le ita tele, leaga tele nei mea o le tagata e loko leaga, a. O le pau lava le mea lea tatou te finau ai, aua te fai atu nei, leaga lea ua e taua le tulaga tau aoaoga, a. Lea e saunoa Laauli, e manaia foi ia lagona whina lea faa, ia, ou te taua mea na, o lagona faa-Satani, a. E lea ona ia faatusatusaina lona tuputupu ae, a. Ae iloa uma e tagata ona mea sa fai la aso, a, talavou. Lea e iloa uma e tagata. Malamalama foi tagata ia Doctor Tuilaepa na sau i le auala faigata, sau mai tua i le auala faigata. Ae iloa uma e tagata mea na fai e Laauli i lona tupulaga talavou. E tautala mai fua ua iloa uma, aemaise lava matou. Matou iloa le fee o lenei tagata. E le faapea e leai lava se isi toe te fesili e le faamatala ia te au. A o le mea e fai ai lau faamatalaga, o lea la ua tuputupu ifo nei, faatusatusa, a. Ia, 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 a lea la o le Aso Sa, la tatou vaai la i le poto o le tagata na aoaoina faapena, ma le poto o le tagata na aoaoina, a, i mea tau tupe. E la lau fesiligia nei, lea tatou te faalogo lea i ai tala ia fai mai nei, o fanua o Sasina, o lisi o Sasina. Lea fai mai le Afioga i le Taitai Sili, na saini e ia le lisi lea. Malamalama lelei Doctor Tuilaepa i le lisi. Ke silafia oe Toleafoa, ou te malamalama foi i le faamatalaina i le lisi, leaga na faamatala lava e le alo, le alo o le asi lea sa nofo ia te au Toleafoa, faamatala, ou faalogologo ai lava lea, ma tago lava teu i lou mafaufau. Ioe, a le mea lea fai tanaga lea ua oo i le mea o tulaga mea tau aoaoga, a. Ia, afai lava la o le aoaoga lena, lea la a faamatala i le aso, le aso Sa, a. Aua ou te fesili mai i mea nei, fia malamalama la le atunuu, a. Le lisi lea e vevesi ai nei, a. Ia, se i vaavaai la po o le a le sao o mea nei, a. Ainoa o le tele o tagata ua nofo ma faaaoga isi tagata. Malie la. Faaaoga ia, a. Ou te le faamatala la mea na i luga, a, i luga. Ia ua iloa foi Toleafoa o le fili lava o le tama o le maua. A la le mea na lelei ai le mea lea ua fai atu ai nei, a. Aua a le tali le tamalii lea e finale le ma talanoa i le Aso Sa, e le uma le mataupu lea. Lea ua manao e faamoe le mataupu lea, ae le mafai ona moe se i maua le sao. Leaga lea ua le omai tulafale ia e toalua. Tulafale ia e toalua ua faavesia le atunuu. Ua latou mai ma ni mau e pepelo ai le atunuu. Lele, lele ua vevesi le atunuu, e o atu lea mea Laauli i le Malietoa, e leai se Laauli i le Malietoa. Uma ona fai le faamasinoga, manumalo le aiga o Leasi, e leai se Laauli o se Malietoa i totonu o le afioaga. Lea la le mea lena lea e taua ai le mataupu lea, po o fea o tu i ai le amiotonu o le Atua i ia mataupu faapenei. Lea tatou te vaavaai ai nuu, ua mai le iuga o le faamasinoga. O le a le mea lea ua tupu? Te i atu faalogo atu, ua toe oso mai foi le Laauli i le Malietoa, lele ua sasao faaafi. Malie la. Lele ua sasao faaafi. O ai la i totonu o mea nei? O ai tagata ia i totonu o mea nei ua sao mai nei mea faapena? Talofa e i se aiga. A o se isi foi, a o se isi se i fesoasoani i le aiga. Ae ou te faafetai i le aiga le malolosi, leaga o aiga o tupu. Malie lava. Aiga o tupu e toa e le taitai vaivai i mataupu faapenei. Ia, faafetai foi i le lagolago a le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua. Tatou fesoasoani i lenei aiga. Ioe. Tatou fesoasoani i le Afioga i le Sao. Tatou fesoasoani i le, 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 le Afioga ia Leasi. Tatou fesoasoani i ai. Ona o le a? Ioe. Fai o le mea tonu lea ua faafekefeke tau auala-auli. Leai. E le, e le, e le o manino le aiga fina lea i E le o manino le aiga. Ah. Fio mai a lau afioga le Laauli o le Malietoa. Ku ua alu faapea ka Te loa inu, o le kovasega matua sifi o faleaga mea. Tina na taufai avatu le mataupu ia. Malamalama e tou te omai lava. O le isi mea Toleafoa, o le a la le faia o le Iunivesite na maua i Sasina ma le Iunivesite na maua i Matua ma le Iunivesite a le Afioga i le i le Taitai Sili lea sa aoga ai, ma mataupu ia e o i tua e faalauiloa i le atunuu. E le o fia malamalama le atunuu i ni tou ni tou atamamai ia ma ni mea na tou aooga ai. E fia malamalama le atunuu po o le a le moni o faalauiloa ia e fai. Ia lea ua o atu nei le le avagatau ia a le a le a le a le HRPP, ia maua le kola. Ia o le a maua e le tagata uma le kola mai lava i le pepe seia tau i le tagata matua e $500 i le tausaga. Ia, i ai le faamanuiaga mo le suiga o le penisiona. O le a amata na penisiona i le 61 tausaga seia oo lava i luga ina i tausaga e gata ai le soifua o le tagata. Ia ona alu atu faasitepu loa lea agai i lalo i le 61, 64, ia $200, 64 a 65 i le i le 75, ia a 74, ia $300, 74 agai i luga i le 84, ia $400, 85 agai i luga o le a lava le tausaga e muta ai lou soifua, $500 i le masina. Ia ae gata foi lea, ia o le penisiona lena, ia po o le pelega lena, sau loa ma le tatou Le a le isi mea? Supa, sau loa ma le tatou supa. Ia o le supa, oi leai, o le pelega, o le, o le supa lena, a o le pelega, ia o lea la e lavea ai loa nai tagata ia e gasegase, a, lea e maua i gasegase tumau. Ia lea e maua le $300 i le vaiaso, ia ae $200, a, $300 i le masina, ae $200 le tagata o lo o tausia le gasegase lea i le masina. Ia, o, ae le gata la i lea, o mea la na mo le tagata toatasi, e faaitiitia ai le taugata o le soifuaga. A o lo o i ai fuafuaga mamao a le HRPP mo poloketi aua le siitia pea o le tulaga tamaoaiga o le tatou atunuu, ia ma maua ai foi galuega e faigaluega ai le toatele o le mamalu o le atunuu. O le avagatau la lena a le HRPP ia o lea e talai atu nei pea. Ia, a o lea foi la e omai latou talai mai le latou miliona o le a toe faaopoopo le tai $2 miliona i itumalo i le tausaga e tasi. Ia, sau foi le Samoa ua potopoto, o le a faaopoopo foi le miliona i le itumalo i le tausaga e tasi. O mea la ia o la e fia iloa e le mamalu o le atunuu po o ai la e tatau ona palota i ai mo le manuia o le atunuu. A o le mea lea o le omai e faaleaga, a uma faaleaga Fiame, faaleaga le Afioga i le Taitai Sili, faaleaga Fiame. A o le Taitai Sili ma le Vaega, pau lava le mea lea e fai agai ia Laauli, o le faasaoina o le pepelo. Aua ana le pepelo, se manu e le afaina fua. Ave lava le avagatau ia pei ona avatu le agatau. Ae a faaleaga le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia oso le Taitai Sili faasao. Mea la lea, o le tulaga la lea lea e tulai mai. E tatau ona o mama lelei e talai a latou avagatau ina ia tosina ai le mamalu o le atunuu, ae aua le tau faaleaga. Leai, o lea ou te faatalitali o le fesili a oe, a, faatusatusa mai po o le a le mea e aia ai le aoaoga ia na taua e Laauli. I, o ia na alu i Universite. O le mea muamua, tasi foi na pepelo. E leai se Universite o lona tama na faia po o lona tina na faia. A, tasi lena pepelo. O le isi pepelo, ua pepelo ai Samoa, e leai se Iunivesite na faia e Sasina. Tulou lava. E Iunivesite lea e sue tupe a le miliona po o le a ma ua ova ai tupe a le miliona a latou. Ia, lea foi le fina e leai foi se Iunivesite e fai i o i Falelatai fai mai na ola ai. Ia a ola ai e le faataga e le afioaga. E tau mai la le faataga ona e iloa e tagata le pepelo. Lea la ua e vaai nei la inu. Nei tatou o pea i luga o le fesili ma tali. Leaga lea te fai mai tala le tofa i le fia faafofoga tama ma tina, o le a se tali a le matou vasega i le mataupu. Lea ua e taua nei muamua pepelo e le se Iunivesite o ona matua. Pepelo muamua lena. E le se Iunivesite o le latou i Sasina. Aua ou te le iloa po o sona nuu pe leai ou te le iloa. O latou tagata e, o lea la sau le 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 fina le le la sau le tulatoa po le po le e sau e faamatala mai. Po le Sasina uliuli. Ia, a lea ua pepelo fai mai, ia la ke ua fai foi le Iunivesite si a. Ua foi i totonu o le Palemene fai mai, Sasina, na tou manao e Palemia Fiame, a lea o Palemia Fiame. Sasina, tou manao e Fofoga Fetalai ma Sipao, a lea o. Sasina, a. E te vaai ai i le taimi e ave ai oe Sasina i le Tulafono. A. Lea la ua fai atu nei la, a. O le eseesega ai nuu, tau mai ana mea na fai. O le tagata a aoaoina pei o Doctor Tuilaepa, na ave i ai le faamanuiaga a le atunuu. O ai lava le alo o le atunuu e atamai ma poto lona mafaufau e ave i ai le atunuu e aoga. Aisea? E foi mai, a lea ua foi mai lava Doctor Tuilaepa, Palemia. A, aisea? Faaaoga e le atunuu tagata atamai. Ia a atamai foi na ia ua ave foi. A, le a mea ua le avea ai na ia ia? A, ia ua ita ifo ai ia ua ave Tuilaepa. A, o lea tau fai tausinio uma ia, ia matua e ave latou fanau i sikolasipi, mm. faapena. Ia, o lea ua sikolasipi Tuilaepa e fai mai ai, ua tau ai fua, ua pepelo mai ia tatou e fai le Iunivesite o lona tina. A. Ai la i mea ia e le mafaufau mo le tagata e vaivai le aoaoga, a, ia, taola. O mea ia e tupu mai i tagata faapenei. E le iloa le 400 eka Falealili e le iloa po o ai e tuuai ai. Mafua mai le aoaoga lea na i ai, a, le Iunivesite, ai o mea ia na aoai e aoao ai na ia lana Iunivesite, a. O la e fai mai Ia e poto e gaoi, ia e poto e pepelo, a. O la e fai mai ia Solia ua uma ona i ai, a o la e fai mai ia e leai se mea. Leai se i tatou o pea e faamalamalama mea. O le Iunivesite la lea na fai mai Laauli na aoga ai, lea tatou te faalogo ai lea mai vaa e leai ni, a, e leai ni pemita, a. Lea tatou te faalogo ai i le ituaiga tagata na alu i ituaiga aoga faapenei, a. Ia na ua alu ia leai mea ia e tasegi ai pisinisi e le iloa e tatou. Ko se aoga le kapasaina. E se, e se faamatala uma le mea e la, vai, tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, Ia saunoa, saunoa la uma le taimi. 10 usuga tamalagi, 10 foi mea ia la talanoa ai le, a. Lea na fai atu lau faamatalaga, a. O le Iunivesite lea, a. Lea na tau topelo ai i totonu o le Palemene, a. Vai i tusipasi e maua mai totonu o le Iunivesite nei, a. Ai nu, a. Aga, o se tagata e alu i totonu o le Iunivesite ia na tau e Laauli, a. Ia vai, manaia ia kākou uma kākou O le e te falepuipui. Ua laki o le taua se Iunivesite o se aoga faifeau. A lea ua mafai ia tau mai Iunivesite o ona mātua. A. Ia, ka ke fiu e suʻe le kalega a Samoa pe se Iunivesite e tau ai le igoa a. Koe sau koe tau le igoa o Sasina. Ia faatasina atu ai le igoa o si nuu. Koe sau koe o fea foi, Falelatai. A, leitioa, o se, se faaumapela Iunivesite, a, o le isi la mea, a, tau topelo i luga o le Tusi Paia. Ia vai, mo mea o Iunivesite na alu ai le tagata nei, a, o mea na e aoao ai. Le isi mea, o faamaonia lona gaoi i totonu o le Palemene, faalua ona fai le faamasinoga. A, Vaai la Samoa i Iunivesite ia talau mai. Ae vaai i mo mea e taunuuga o Iunivesite ia. A. O ia na sau tau mai Iunivesite. Lea la ua tau e tatou tusi pasi e maua i le Iunivesite lea. A. Ma le utafaga lea na aumai. Ia, tasi lena mea. A. Tasi lena faailoga tele lava a, mo utafaga na aumai, ae faatoa resitala i Samoa. Ia o tatou oo mai le ogaoga mo le tagata e talafo upu. Faamoemoe le mamalu o le atunuu e tilei le vaa ma salologa i Mulifanua se i uma tafa ma saina. E le i momoe le atunuu e i vavā le atunuu. Ia, fiaai, mea uma lava na. Ia, o le mea lea e tupu ai i ituaiga mea nei, lea la ua sau tou laulau mai, a, ae tali ai le auvale ia, a, e malie i le faalogo a le tagata, a, ae a faamalamalama la, e le malie, a, aisea? A lea ua nofo lava ia ma tau mai lona vaivai, ua nofo lava ia ma faamatala mai le lalolagi, la te va i Sini ma Tuilaepa. Tai 250,000 e fai ai ia ia maota o, o fono, fono a? Fono faavae a, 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 a foi, a itumalo taitasi. Ae na o ia e miliona lana, lona, lona falefono Toleafoa. E tasi lena mea e fesiligia le Atua. Ah, lea ua aumai e le tapena e le Atua le, le sui, sau se i tali uma mea nei. Ah, aua lea ua tatou vaai nei, na o tali a Laauli, tali a Laauli, tali a Laauli. Tali o le vaega Laauli, tali o tulafale ia e mai e lagolago Laauli. Ia, taimi muamua lea, ese mai ma le Maota o Samoa viiga o le Atua, a, o le a tali mai ai le aiga. Le aiga Sa Tupuā ma le aiga Sa Malietoa. Lea la tatou vaavaai ai nei i fai mai o le tama aiga Sa Tupuā ma Sa Malietoa, Laauli le Malietoa, lea la tatou faalogo i le Aso Sa. A. Te tou faalogo loa po ai tonu lava le tama lea e, a. Po ai la le tama lea, aua ou te vaai atu i le mea, a. Ia matua vaai e maua ai le pepelo o le toatele o tagata ia, a. Lea la ou te vaai, leitioa faapea Laauli, a. E i ai tagata ia e tua o mea nei. Ia, tapenaga a le Atua e le iloa e tatou. Pei la o le mea lena o lo o fai atu nei, ia o le tali atu lena o lou fesili Ainuu. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le mataupu foi i lenei itula o le taeao. Ia faamalulu atu foi i au fesili. Leai ou te manao lava e tulituliloa le mataupu lea, ia leaga lea o le a pei o le a tele le le vevesi o le mamalu o si o tatou atunuu ona o le mataupu lava lea. Ae faamalo foi i le Afioga ia Leaupepe Howard Walker, ia lea foi ua mafuta mai ma faamanuia mai le tatou polokalame i lenei taeao. Matagofie le faafogafoga mai, ia viia le Alii. Afai foi e i ai se mea aoga o maua ai le faafogafoga mai le mamalu o si tatou atunuu, ia, ou te talitonu e le o aso, se aso o i luma, ia o le a fai ai loa se tatou aoga faa, faa-Samoa, ia, e toe faamanatu ai le tatou faa-Samoa, ia ma le aua le faaseea le isi, le isi, le isi matai, le isi matai telefoni. Sina mea lea, na ou faalogo ia Laauli, o fai lana saunoaga, A la i ai ia, ia Tupua Efi, a, Tupua Tuiatua, Tupua Tamasese, a, Tuiatua, Tupua, Tupuola Efi, a. Fai mai Laauli, o le mavaega a lona tama, tautuana ma oe, Tupua ma Malietoa. Ioe, tuoti le ao o le Malo. Lea la ua le taunuu le, le mea lena na latou pepese mai ai ma Fiame, a, a lea ua tua'i uma ia Fiame, a, a lea ua toe sao mai na ia i luga o le auala foi lena fai togafiti, a, lea ua faapea mai loa la ia lea, ia, ona o Fiame, a. Ia, la e iloa e Fiame le mea e tatau ona fai. Malie la. E savavali i luga o le Tulafono. Savavali A o la ua sau faavae. nei toe fai ai lana faatosina lea, a. Ia, e tuoti le ao o le Malo. Ae a le Ao o le Malo lea na i ai? A, le a le mea le i ai, a ua matalia ai tutū mai nei tonu la e alu atu Tumilifana. Malie la. Le a la le mea i ai? Aua la ou te iloa lelei lava, ua uma le 10 tausaga a Tumilifana. E alu ese loa Tumilifana o lea la sau le isi tagata. Lea la lea ua vaai atu nei o ai tama aiga, a, ua saofafai mai o. Le ofo, le ofo o le loto. Lea la ta vaai atu nei i le mea lenei, e i ai le mea lea e tupu i le taua lena o le tatou mataupu i le Aso Sa. Taua lea mo mea o le pepelo mea o tagata pei o taitai o le atunuu. Sole, ae faaleaga ai le afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa. Malie la. Ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Lea la te vaai atu i le mataupu lea, Na ou vaai atu loa saofai mai le toeaina lea. Oh, praise the Lord. Maua. Ah. Maua le video saofai mai ai. Maua ma le mea lea ou te talitonu, o i tonu lava lea e sau ai le mataupu lea. I tonu lava lea e sau ai saunoaga ia a Laauli. Ioe. I tonu lava ia lea e fafau mai ai le polokiki lea. Lea latou te iloa lelei le faavae o le atunuu, ua uma ona tusia le faavae o le atunuu, e leai se isi e toe solia le faavae o le atunuu. O le a? Malie la. E uma loa Malietoa ma, ma Tupua Meaole sa i ai, le, le House o Faatasi, sosoo mai loa o le Palemene tofia. Malie lava. Tai 5 tausaga. A uma le isi, o le faavae lena, e le faia e le vaega lea, na fai mai e le fina le toeaina ia. Malie. Sa i ai Mataafa, sa i ai Tumulifano, sa i ai Malietoa, sa i ai Tupua. O le a le mea ua faaese ai e Laauli? O le a mea ua le taua ai Mataafa anuga e le fia, o le a mea ua le taua ai Tumulifano ae tau na o le toalua lea? A, o ai la lea e gugu i le taimi lenei? O ai la lea e fai lana faatosina i le mea nei? A, ia mo le tagata faufau ainuu, a, e iu le manuia. Malie la. E iu le manuia. A, mea ia lea te vaai ai i le taimi nei, le omai ai ma fai mai le ie vina le fai ai le mua paepae vina le, a, ae, o ai, o ai e mafua mai mea nei, a, o le, o le faavevesi. O le manatu lea o tagata nei, e toe faavevesi le atunuu, ia maua ai le mea lea. A o ai na faia mea nei? O latou matua. Lea la ua tatou vaai ai nei, a, e tiga na tatou faalogo atu, ua, ua le fetaui le mea lea o le Laauli o le Malietoa o le tama a le Aiga Sa Tupua ma le Aiga Sa Malietoa, ae nonofo lava le aualii ia. Malie la. Nonofo lava tama ia. Leai se manatu mai nai aiga ua afaina. Ua afaina le Aiga Sa Tupua ma le Aiga Sa Malietoa, ua afaina. Leai se manatu. O latou e muamua mai. A ua afaina le aiga, o le mea lena a le tama e fai. O le a le mea lea ua tupu? Ua e vaai la oe i nuu i mea lea, o la e saofai mai le isi tama i o i mea ia e tupu. Malie la. A le aiga, a le, a, lona uiga, e sili atu lona manatu le, ia Laauli le Malietoa, o lona manatu i lona aiga. Malie la. Sili atu manatu o lea tama ia Laauli le Malietoa, na le manatu i le aiga Sa Tupua ma le aiga Malietoa, lea e vevesi i le afioaga lea. Le lea e faanoanoa ai. A, o le tagata ma lona aiga. Ua avea lava le naunau i le paoa, faapolokiki, ma mea ua galo ai le aiga. A, e te ita foi, te ita ia a tupu loa se mea, o oe lava ma lou aiga. E te savalivali i lou aiga. A o le mea tonu foi lava lea e ita ai le toeaina lena Toleafoa i le afioga ia, i le Taitai Sili. E ita i ai i le Taitai Sili. Ia, ona o, ua leaga lea na tautala lava i ai Laauli i le faiga, i le latou faatosina i le 2021. Talofa e i aiga, a, talofa e i tama aiga. I, o lea ua pei o se taaloga, a uma mai le isi, alu atu le isi, a, i tofiga la ia a le, a le, a le Ao Mamalu o le Malo. A uma le isi, alu atu le isi, ua pei o se, o le a ea le mea na faatusa ai e Laauli. Ae le iloa o le faavae la e tautala mai ai, lea e faafolo ai le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa. Ia, e oo ai i tama aiga, a. Ae se i silasila i le mea lea e tupu. O lea, lea afaina le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua i le nuu lea. O le nuu lea, lea la sau le tama lea, faamatala mai i luma o le atunuu, a, le tele o le sootaga a aiga ma latou tama. Lea na ou talanoa ai, aiga ma latou tama. Lea la lea sau ai ia. Ia lona uiga ua toe fiamagao e oo i le paoa Toleafoa, paoa faasoloatoa. E mafai lava ona oo i le paoa ainuu. Pe afai e alu i luga o le auala masani, a, e fina le, ae a alu loa i luga o auala nei, a, leaga o le mea lea na i ai, o lea e leai se Laauli i le Malietoa, a lea e saofai ai le isi Tama Aiga i i. Ua fefeu ai le mataupu ma le iloa e le atunuu. Tusa o le alu atu na ia e approve le Laauli o le Malietoa. Ia, o le a la le mea lea e tau mai nei? Ua atili ai na na Laauli o le Malietoa, a lea e le o fetaui, lea sa solitulafono ma la e solitulafono. Lea la o le a taumafai mai le aiga lea, a? Aua o lea ua tatou vaai atu i i le tele o le faaletonu lea i inei, le leai o se leo o le isi Tama Aiga, ae sau le Tama Aiga, ona o le a? Le iloa e tatou ainuu. Mea la lea, tatou galulue. Atonu e aoga le tatou galulue ma aiga. Malie la. Atonu e maua ai le, a, ou te teteena le Laauli o le Malietoa i Ou te teteena foi. Ia, pei o le mataupu lena. Ou te teena foi i luma o le tatou polokalame nei, i luma o le tatou polokalame nei, ua tuuina atu ai i luga lou lima, i luga ae o lau laptop, ou te matua teena lava le Laauli o le Malietoa, ae ou te lagolagoina ia le Afioga ia Leasi. Enu, ou te le faapena la ona fai. Ou te tetee i luga o finauga. Ou te le tetee faapena, ne i te i foi ou tutusa au ma Laauli. E finau pea oe ae Ia, ae Samoa, ia, ou te talitonu o le tatou mataupu lena mo lenei taeao, tatou polokalame lena mo lenei taeao. Ia, tatou faatalia le Aso Sa, ia o le a afio mai ai foi se tasi foi o, o tulatoa e faasino tonu i le aiga Saleasi, ia aua le tatou mataupu ua matuai tele le faaletonu o le tatou mataupu. Ia, ae e tatau lava ona tatou faia le mea sao ma le mea moni, se manu lea e i ai le tatou taimi. Afai e le faasaoina le taimi nei, ia e le iloa po o ai na te faasaoina, na alu sese ai lava lea o le mataupu. Aua foi le faafogafoga mai foi o le mamalu o le atunuu, ia, aemaise i latou ua amata ona ola taufaavalea ma ola talapepelo i luga o measina a isi aiga. Le matou api o foliga ma le tatou YouTube, faafetai lava le mafuta mai. Faamanuia le Atua ia te outou i toega o lenei aso, tau amataina o lenei taeao. Aemaise foi nisi o mafuta mai totonu o fale faigaluega, le au sifi ao, le sifi po, o le sifi aoauli, ia maua le tou malosi mai le Alii, ia, e galulue ai aua le sailiga o le tamaoaiga. Faamanuia foi le Atua i le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa ma le au ave taxi, taxi foi i Samoa ma le au ave pasi i Samoa, ia faamanuia atu le Atua ia te outou ma outou maua ni tou pasese se tele e maua ai tou tupe. Le ave pasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moss, ia manuia lava lou aso. Tapuaiga auauna a le Atua ma faletua aemaise o tupu ma ee o Samoa, tama ma tina matutua, au ma le Alii e manuia ai foi lenei aso. Tatou feiloai i le tatou pokalame i le aso Toonai, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. A i ai foi se upu Samoa ua le talafeagai i lau faafogafoga mai, faamalulu atu, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo. A o le agaga atoa o le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua, tatou o e fai le mea moni e tusa ma le finagalo o le Atua. Ia ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sydney, Ausetalia.